Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, i Pathen uvin. Tuni chan chana i kimvel u media lang i mit i ga doh a i ga vet na hile, Kolgam, phaigam a i chung uva thilsoh ho hi kipana thei sangin kipa louna ding atam jon. Hijongle eiho langa hin, Tuilang area hin, thina, manna, firing, kithisan sona te ho umlou hela, tuni chan geiya Pakai lunggim gentheina, lungling launa umlou hela Pathen i hou theina lai u hi kipa umin, Pathen i thangvah uve. Tuin kah hi, vannoi leiset pumpi hi na mit singin lang thilsoh ho i ga gel le chun, masang lai sanga jong Pakai hungna ding anai dan te ho hi, thilsem ho hin, thilsoh ho hin, ani ani in telecast abol in ahi. Los Angeles, California. Mei in akah vam nunga, jani dungcha a chu tui in achup kit e. Hiti ho bang chu eiho gam le eiho nam sunga soh kha lou ahi. Mun khat khat na thusoh i vet ji le, mol pohkeh a, meitui a long jeng a, kho le veng asuhset ho, ningkum a chun landslide in gam asuhset ho, amun chom chom a tui soh jeh a, gentheina thu tampi i mu uve. Hiche ho hi leiset hi aning kihal a, naosunat banga thu ahitan. Nupi khat chun naosunat ahin thoh teng le, naopen na ding chu anai anai ahitan. Nikhat nini hitalou ahi. Naosunat ahin thoh a, ahin vei teng le chun, naomai amu na ding chu anai anai ahitai ti chu i he uvin ahi. Hijeh chun, hiti hin ka gel in, Pakai Jesu toh ka kimuto na ding hi, niseh a hi nikhat khat na hung nai be ahitai. Leilam a ga sei dinga, lhanmol i jot nau hi, nikhat na kinai be ahitauve. Alha khat na i kinai be ahi tia i lah diu ahi. Ahi chu vannoi leiset mi jouse hin hoilang a jot na che ham i ti le, tonsot gam a jot na che ahi. Tonsot gam i ti teng le mun ni ahi i he uvin. Konkhat chun tonsot thina, damun meidil jona che. Konkhat chun le i kineppiu, van Jerusalem jona. O che lai hi ve cholnga louvin, Pakai hatna songin, khopi hoi jon u te, tia la sei hon asei banga chu. Na geldoh ji am Pathen phatna hi? Na geldoh ji am ibola hing nalai nahi hi? Na geldoh ji am ibola tuni chan geiya hi mojeng jonga na um thei nalai ham? Ti ho i gel diu ahi. Leiset a mi vangpha pen hi, thilsoh jouse Pathen toh kinaina nei ho hi mi vangpha ahi. Dammona jong konkhat in Pathen a kona gamlhatna nei in, konkhat in dammo a kona Pathen thilbol theina mu a, Pathen phatna mudoh a, simdoh a, akium in ahi. Konkhat in vaichat hi Pathen douna mang a um in, konkhat in vaichat hi Pathen naina le Pathen mudohna neiloi a um in ahi. Ningkum kum masa langa thilsoh chun nasatah in mi ijat ham khat lungsunga hin kikhelna, changes kikhelna um in ahi. I chennau gam leiset kikhelna hilouvin, lungthim kikhelna ason ahi. Mi vangpha tah ahi tin ka lai so chu na. Kei jong tu hin ka gel jin. Leiset a building thupi tah sah ding, ahilou le nomsa tah um ding, i dudu neh ding, ti pa hi ka lungthim a um thei tapoi. Ajeh chu thilsoh ho i vet nai le Pakai toh i kimuna ding nai behseh in ka la ni. 63 ka hung hitan tahsa kum a jong. Damsel a ka umna ding kum chu ka ga calculate le, tam sao talou chu. 70 plus ta 80 between a hi. Hatmona, ahilouleh i tahsa, i organ ho jong hi, ahung hatmo loi, ahung lhasuh loi, ahilouleh i pampotna ho, i juntha, i etha ho jong, ahung kisuh theilou ding tampi hi, in ho pa diu ahi. Konkhat khangdong cha sugar natna nei a, adei dei ne thei talou jong kidim ahi. Konkhat chu asum koi jouse medical treatment a hospital a nei jouse sungkang kei a damdoh jou lou a. Guwahati a pat a, alungdamsa hung kipo a Kangpokpi town hin jon. Atam atam hi tulai. Tua kasei ho hi khatcha incheng lou umlou ahi. Tuchung galjam a Imphal a thilou a Kangpokpi a hung kivui New Lamlen jong. Keiho, New Lamlen Independent Church a pat a jong mi thum mi li kahen e. Kagel a ahile. Leiset hi mihem in ingailu cheh, ingailu cheh uvin. Tua jong gal nunung pen jong hi ivet nai le, gam kichuna gal hi ding ahi. Let kichuna gal hi ding ahi. Gal jo teitei ding. Alexander the Great in, "I will conquer the whole world." Vannoi leiset pumpi hi gal a kasat ding, gal a kadou ding, vannoi leiset pumpi kalah ding ahi tina hi ana gel in Pathen anom pon Alexander athi tan ahi. Mughal Empire le tin history a kisim in Muslim hon India pumpi hi amaho hatna, letna, lalna hin tunin Hindu hon Musalman te letna building ho jouse hi amahon sum muna tax lahna anei kit u ahitai. Leiset hi khatcha permanent umlou ahi. Chomcha khat ahi hinkho ahi. Psalm in, David in hitin asei, Psalm 90 a chun, "Short, at the same time full of trouble." Achom achom ahiva, hiche achom sung jong hi nomtah a hinkho na man man lou chu. Boina jing, hahsatna jing, lungjinna jing a iman u ahi. Hijongle tunia good news kasei ding ahi. Tu jingkah ahi. Kipa louna muna kipana aumin. Kipa thei louna muna kipana khat aumin. Lungdonna muna jong chun kipana thei aumin. Lungjinna muna jong chun kipana thei aumin. Ilunghat tah in ateng jongle hung kipadoh theina lampi chu aumin ahi. Hichu hoiya um am? Pakai a aumin ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Hijeh chun tunia hi isei jing u, avel vel a ibaihat u. Philippi bung 4 chang 4 hi tu jingkah a kasei dinga Pathen Lhagao in kalunga akoi e. Ajeh chu ipi a kasei ham tile, iti dan a Kukite hi ihal thei lou ham? Iti dan a ikipa thei lou ham? Ahile kipana mong mong hi isei tho uva imu lou ham ti khat hi question bol thei dam tan ahi. Hilou ham? La jong kisabut talou, lam jong kilambut talou. Pathen choiatna itahsa i organ ho jong kilham jou talou. Asa kihen banga nang chet chu. Oi Pu Chungtham dam lai in. Thadou speaking ho nahal nau hi, na umdan hi kavet le. Acha khat mi khat in ahen in bengkong a, lha ni lha thum ahen phat in, bengkong a ladoh vangin, a bengkong a aumna sunga chun akipei lele nalai e ti chu. Chuti chun nakilou ve ti chu. Na. Tunin, halna thuguh, tu jingkah kasei nom hi, the secret of revival. Halna thuguh. Kimol hal hal ahipoi. Thuguh um ahi. Nupi khat jingpi keiya, veranda hung din a, anui le khun. Seidoh theilou khat anei hi chu. Nupi khat jingkah thua pat a alunghan ahile, anung langa khu thuguh khat um ahi chu. Na. Kapen thah a chu acha ho kavet jongle, Kakipah jeng chu. Vohcha ho kavet jongle, kakipah jeng chu, ajeh chu. Ahoi thei lheh, anal thei lheh, vet nom nom um vang vai. Khat sang tonsot gam a polut thei ding kamu lou chu. In le lou ivet jang mo tila chu in hoi tah tah cheng ho chu kiotcha chu na. Ahivang ihung pengthah a chu, ithil vet dan hung kikhel intin, aho ho jong kiotcha talou chu. Ahat pa jong kiotcha talou chu. Jou le nal a in chen sangtah, building sangtah kamdoh ho jong kiotcha thei talou chu. Ipi inem tile, asolal chu Pathen in alom lom a sumanpi hilouvin. Vannoi leiset true color. Vannoi leiset color dihtah chu Lhagao Theng panpina ahung kimu chen phat na ahi. Mihem in anpeh thei lou. Mihem in direct a, akhut a kona hand over bol a inpeh thei lou thil tamtah chu. Ahung kipengthah phat na chu. Tila kimu thei lou khat chu ahung kimu chet phat na chu. Kinuinui jeng chu. Kahinkho hi kaneo laiya, kipah thei mong mong lou kahi chu kei. Mi veise kahin kipah thei lou. Min sum ahol le, athahat jeh a aholdoh. Kagam u achim thing kitin tin min KG mon mon a ajoh uva, asang asang a choi chu. Ei thing chung kikal thei kit lou. Nauri a kakap tho le, KG khat jong kakikap doh lou. Mi kaphahna mong mong um lou. Kanggol hen tia kavoh nom atam atam. Avo dinga kache le amaho jong eivo. Aboi dan chu o. Adammo ding le thi dinga kadei ho thi lou, kei kathi dih chet kit. Kasona lam lam chu ipi ham aum lou tabanga hi ka feel chu. Kei dinga hi luck vang kiti a aumpoi tia hi kei vang chu. Hin jong kahin nom lou nei chu. Ahile kaneo a pat a neo kanei vei chu, neo vei kanei. Abana titha hung popo le kahoi kha lou. Uithah kiti hu, my brother kati jeng chu. Kei a ding a chu, kapenpi, kasopi bang jeng. Uithah. Kamal jong chu, hodoh ngam lou chu, pumpol a pol jeng. Tua hi kahung pengthah jou a kavet na le ka skin ho jong hi Pathen in eikhelpeh a kahet chu. Tua hi katoh a kasut jong le kati, numei lom a kiphah lou, akivel leu lou jeng ta chu. Chu chu kagel a Pathen hi aphana lom lom e. Pathen in eithah semna hi kahe. Hijeh a tu jingkah hi. The Secret of Revival. Eihon halna tile, kon khat khu lam lam in tin ahivang a bol khel ho khu gel gel in tin akhut jong hung ngoi lha tave to. Lo mo. Pakai tile kani ai phem khat a khomu kit jeh a khu hal thei lou chu. Hila. Kon khat chun Pakai tile jana a business mol adih lou jeh a khu hal thei lou chu. Malang a kichal thei mong mong lou chu, inung kai et ut khat um ahi chu. Hijeh chun tu jingkah ahi. Philippi bung 4 chang 4 chun, "Rejoice in the Lord always. And I say again, rejoice." Avel vel a kasei ahi, kasei kit ahi, nangho Pakai a kipah thanom un. Kipah ti chu Pakai a hal jing un ti chu. Hallelujah. Gollhang khat chu nungah hoitah amu ahile hal jing ahi chu. Nungah hoitah amu a hal thei lou kiti chu akisuh lou khat um ahi chu. Medical check up ngai chu. La. Ba sai to vai gollhang lai a. I topi nu hung kisuh le kiimut soh lou hi lai chu. Sei ding jong tam. Na, ki revival jing khat nam ve to. Al i hal lai ta khun nungah nu a din doh a, te se khat nang to vai le, imut soh jing ahi chu. Na, ne the ta chu la na. Tahsa halna jeng jong chu, athuguh um ahi chu la. Ajeh um ahi chu la. Hitabang a chu tunia kipana jouse hi Pathen in asim lou ahi chu. Halna jouse jong Pathen in apom hilou pi chu. Ahile tunia Pathen in commend abol, commendable revival. Na. Pachat thei, seiphat thei kipana, acceptable revival. Halna, pom thei halna um a chu. Hiche ho hi Bible a hoitah a Christian te hi. Na kipau jongle, na kipanau adih angai e. Na kipau jongle, na kipanau chun doi anei angai e. Kichehsahna kipa ngai chu. Philippi ga phongdoh utin. Athu a chu lut pai jeng utin. Paul hi ji jong anei lou, cha jong anei lou. Leiset a kolpau hi la sampati ti chu nei le gou jong khatcha nei lou chu ama hi. In khat jong akisah doh lou chu Paul hi. Sagoh kiva penga, sagoh kiva kile dinga um mipa hi chu. Job in asei banga, sagoh pia peng kahin, sagoh kiva kakile ding ahi. Pakai in eipe ahin, Pakai in akilah tai ti chu. Job bang hin leiset chunga hi kipana tia mihon aginmo ho hi amani kipana ana hilou pi chu. Ama halna ana hilou chu. Kipana le halna chu thakhat ahi. Ahile tunia halna, mission halna iti jeh a chu halna thu kasei got e. Okay. Philippi bung 1 chang 1. Chang 1 katin. Philippi bung 1 chang 12 chun. Sopite ho, nahon hiche thu hi heleu chun kalung ahi. Keima chunga thu sohchengse hi kipana thupha chalna ding joh a hung soh ahi, ti Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kachunga hung lhung thilsoh hi ama halna achang chu. Achunga thilsoh hi. Nang chunga thilsoh, na family a thilsoh, nangma mimal a thilsoh, i nam pumpi uva thilsoh hi, ipi a soh ham, hoitah in gel leu chun, i kipa thei lou nau, i hal thei lou nau hi, thengtah a sei dinga, Pathen kipana thupha jal a soh hilou chu. Pathen thu hi kasei uva mai lou. Pathen thu sei uva ning kital tah a eibol nau hilou chu. In hoi tah tah in sa uva, gam len tah tah in soh uva, mei lou, man lou a koi gam jouse in lu phat uva chu ve tang. Bol khel jeh, chen khel jeh, Pathen in ipu ipa te ana pehna gam a hin neilou, ana khol u tin, building hoitah kap u tin, i lampi kisem tup u hitin, officer miching mithem jousen jong, achihna le athepna ho hi, Pathen in akoi nomna gam a hin ana koi u le, tuna koima chan alona ji het lou diu chu. Mi chunga thilsoh um teitei chu. Nungah khat gu a gollhang khat chu, akidei pipi ahile, ahung kikoipi a, ahung kikisi a le, aban ban a progress hi chu. Chuteng le oil ahung lhung ahi chu. Oil ahung lhun teng le asel thei talou chu la. Agu a thil khat hung lhung pa chu, ahung kiphondoh teng le, he kate, kagel tobang poi chu nupi chu katen. Chubanga, Sunday school ho ja phong lou mo. Hung lengdoh ahi chu. Ol ol a akichep chu, aga hung soh ahi chu. Ne thei tam. Hichea chu, what had happened to me happens for the furtherance of the gospel, ti chu. Pathen lenggam kipana thupha hi achal jal na dinga soh ahi ti chu. Hallelujah. Beta, Thessalonica mite koma Paul in lekha ajihna chu, "Give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus." Na chunga thilsoh jouse a hin Pathen vahchoi in, Pathen thangvah in. Hichu Jesu Christa a Pathen lunglam ahi ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in, amen. Akipana ipi ham tile, songkul a tanga, min ama amatna, songkul a jotna, songkul a uma, songkul a aum vanga, ahalna hi, mission halna ahi chu. Ipi a hal ham atile, kei kikan in lang, kei songkul lut jong leng, songkul a jong hi Pathen thu kasei thei nalai e ti chu amu chu la Pathen thangvah nom ham. Koi ham gospel kham jou a, koi ham gospel hi ating jou a, Satan le atil le ten Pakai Jesu pena pat a tuni chan gei atin uva, atin jou lou e. Nero lengpan sumit dinga agona, ama joh thi ahi nahet lou le. Meitei hon jong tua hi Christian te tha chimit ding tiu le, amaho joh mit ding ahi, eiho ichal diu ahi. Leiset a ivangphatna hi, houbung dinga goulen pen chu gospel ahi, kipana thupha. Hallelujah. Gospel ati teng le, Pakai Jesu hi Pathen chapa a peng ahi. Vannoi huhhingpu dinga hung peng ahi. Vannoi lhatdohna le huhhingna thi ahi. Vannoi mitmu a thi theilou Pathen ahina chu aphondoh a, ni thum nia atahsan jouse themchanna dinga kaitho a um ahi. Alina point chun ama hi atahsan te jouse puiya hung kit ding ahi ti hi gospel ahi chu. Hallelujah. Eiho chun gospel ipi ham tile koi, kipana thupha chu, kipana thupha jeng sela. Kipana thu tamtah um a chu. Nachanun IAS ahin bol a hung pass a kipana thu chu la. Kei kahinkhoa exam kabol a kafail hat behseh jing a ka inkote khu. Goi jong kigo ji talou chu. Exam result out teng le mi chun le ahcha kigo loi, vohcha kigo loi um chu. Kei chu le kafail mun behseh a ka inkote kigo talou. Ahi chu ka inkote kipana thei chu kachunga thilsoh lou chu. Kalolhin louna jeng, kalolhin louna jeng. Ahile kahung pengthah ahi kate, kate. Pathen in vannoi leiset hotling dinga, gospel lhangsam dinga ahin lhendoh hi kavet na le, ahat khatcha umlou, athem khatcha umlou, aching khatcha umlou. Miching ho molphouna dinga, mingo ho alhen. Ahat ho molphouna dinga, ahat mo alhen. Mihao ho molphouna dinga, mivaicha ho amat. Kahin kisimdoh vang chacha pa ka. Ana ve vo kati. Kaneo laiya inu isi mama khat, khatvei, New Lamlen a kam lai hung valut chu. Car jong kana kichohdoh ta, scooter khat jong kachoh masat pa cha koma. Ania val lia kei ka car, mipi jong kanei jouse thengsel a kakoi nom chu. Ka scooter jong chu mi kon khat atoldoh ngamlou chu, a tyre kasen polish kabol chu. Thoukang ato jongle kibah lhu dinga ho kabol chu. Kitol lha jeng dinga. Val le na kabol. Ya, hu vutvai le jongle, polish hoitah kibol jeh a chu vutvai jong beh theilou chu, ha beh theilou. Kati le, thengsel sel dia ho kabol chu. Ahile, kaneo a pat a noise pa hung kholai leng chu. Ve kati. Sola, nang ipi chan nagei ta. Themba, kipan lou lai kahi. Ahi, kaneo lai noise chu, tuchan gei ka memory a um nalai chu, i noise chu. Ama chu abet bet, akeng ivet jongle khit le lut. Akeng koi ivet jongle karen, second hand dinga hung sim theilou ho ahin kibu kit nalai chu. La. Pathen jal a kei chu hilang kapha ta, ama chu kholang peh a um nalai chu. Ahivang kaneo lai kichepna in nei pai chu. Hia chu kaloinu a hoitah in chai nom o. Amu teni man leu ding khun lhungkei in bol in lang, mi thinglhang mi ho chun, mu teni man leu a kidon pa kho du chu. Hoitah a cha kahalsah a. Phula kabol chu. Thil phalam a phula na kanei chu. Aphalam a. Beta, ipi jeh ham tile, aman kaneo laiya noise tah a koi pa chu Pathen in aloupina dinga sangtah a eikoi ta. Ama kholang a um nalai chu. Thu la lamdan na. Imacha louva nabol ten, nachunga ahung hahem te nathoh jou lou chu. Hoitah in gel ta. Mihem bol lou chu Pathen bol ngan chu. Ahi chu Pakai Jesun ana seisa ahi. Pakai ana seisa ahi. Pakai mitmun kisuneo uvin, Pakai mitmun kineosah uvin, aman achoisang ding ahi ti chu la. Hijeh chun Paul hi vele chun, ipi jeh a ama hi genthei hesohna le jet atoh a, kan atoh a, songkul a khum a um a, anngol atoh a, gilkel athoh a ham, aman asei chu, kachunga thilsoh hi ama dinga ahah, ahah, ahivang Pathen thu chu asuhhah ahi chu. Eiho hin ahahsa mong mong jong hi ithei nom lou jeh uva hi ahahsa sa itoh chu. Mi genthei nom lou hi genthei teitei chu. Genthei thoh a kipedoh ho hi genthei sot kit lou ahi chu. Hallelujah. Cross pu ho chun vana loupina jong amu thei a, leiset nopsahna kibol ho hin van loupina mu thei lou chu. Nethei a kasei chu. Vohcha ho vele chun Christmas le Good Friday amu thei lou chu ahi chu. Ready made na min phat jingkah nilhah oi apin athah ning jat jeh a khu. Ama lama thil hung lhung ding mu thei talou chu la. Hallelujah. Hitabanga chu mihem eiho jong hi leilam thil jenga alung gel a, leilam thil bou kisah lal a, nopsahna jeng boipi. Tunin Kuki chate hi vele chun ithina diu le imanna diu hi igenthei jeh lou pi chu nopsahna hi val ta chu. Gol a ho jong, ve ta. Numei a kichen, ju le sa a kichen. Hichu chu, inam sung uva gal kah ma kikoi chu, so chun ipi bol doh diu. David chu ve ta. Israel te dinga gal sahna hi, aman gal asah hi, Israel minthanna dia gal asah lou chu. A Pathen pa minthanna dinga pan ala chu, hallelujah. Hia chu gal sah lolhing chu la, hallelujah. Hallelujah kati te, amen beh ti tau ti. Vaichung te kasipnau khat hi, amen, hallelujah kiti na kam uva pot thei lou chu. Na phung na chang jong dalha dom dom vo. Kalunghang le ha kip, a kip gen kan ti di chu. Ahi ti vanga Haokip lang ho khu, hechen hi jong la, hallelujah ti jeng. Pathen a man man, va Pathen a thangvah tu la, non se ne ti a kasei chu la. Ti kit chu, a kha jan a kijan chu. Hetu hi jong la, mo sap sap jeng ki. Athi ni ding jong kisap do. Tau thanga jala ga kichi sa ke te. Ipi jong kibol a, chapang dan dan, abang le khut dap kibol a. Abang le khut to kibol a. Hovin kai kichi am kiti, abang le ito sa, abang le din sa. Kichapang bolna ho jong hi ngah doh a phalou ha, ti kit din ti. Iphung idalhah thei lou jong hi boina khat hi chu. Iphung ichang pudoh kho kho ngai lou chu. David hi lengla athi chan geiya kipah chu hal jing chu David ahi chu. Halna thu le kipana thu ahasei pen Old Testament a David ahi chu. Chuteng le New Testament a halna le kipana thu ahasei pen hi Paul ahi chu. Pathen thangvah in um hen. Ahi. Kei jong hite ni ucha hi kate di chu. Oi, Pu Sol jong ipi ti ta, tulai amol deh duh tai ta. Koima chan asei louna dinga ka in a kah nia jong chu. Hallelujah kasap. Pakai kasah khel ahi. Kati u te kei vang. Action ho koma. In kana sah chu. Amo themo ahipoi. Kei kahi Pakai. Min kaloinun Lamka langa sao te ta, abula pana seiya. Numei thu kalah lou jeh a, akah ahi kati. Kaloinun cha chu hung lunglhai chu la, amen ti. La. Numei thu lah lou behseh jong hi, aboi ji e. Kei khun numei thu kalah lom nom na ji um chu. Iden hon kagel da pau pau lou numei thu kalah nom lou. Tovin ati la kadin jing. Polanga chouki um jong kho, hinla lut o tile kavet tho chu. U Lal lungset tah a, boi vang boi lheh natin, pam langa chouki ho chu nin lah lutpi ding ham, lungset tah a tile chouki sese kalah lut chu, aum jouse katol lutpi jing. Asei dan in apu chu kei a vang. Kinoise tah numei khat order hung kibol kiti chu ka kol a lut lou. Kate nang sese na lal ham o, thou tang o, oi apu hung kiti kal se khu, pung 10 a thou ding khu, 12 langa ka kitho. Ka phat lou dan. Hiche a chu tu chu ngai pha a ka in mei na ka. Ka mai kha. Na bol khel e bai kati chu. La. Kangpokpi langa officer a, Kangpokpi langa insa jouse tu chu ngai, a hatu doh chu. Phai a hatu doh jouse Kangpokpi langa pha khat cha ha jong kimu talou. Ane jouse jong dup leu. Ha toma toma la ane jouse dup leu e. Ahile PSM Lamka lang ho le Kangpokpi hon welcome speech bol ta na, amai kha hi tikin na lai chu. Ka kipah ta. Kei vang bolkhel ka nei hi admit ka bol chu. Ipi ham ati le. Lot le a inneipi amau family chu Abram in kilhen in, vei lama na che le kei jet lama, nang jet lama na che le vei lama ti chu. Abraham chun thinglhang lang alhen a, Lot chun Zoar phaicham, Eden Garden tabang, i mit in i vet le nom a nom, phai i ngainau chu dukan nai, i dudu kimu. Cinema hall tiang le kileng lut. Vendor tiang le nai. Numei kijoh ti le nai. Anai ngan hi chu. Hiche naicha, setna thei naicha, Christian ten houin i gabol uva, i gachen lut uva, akhoh e, phai a i chen lut u chu, kipana thupha seina dinga, koi ho Christa puilutna ding, Meitei ho convert bolna ding, Meitei ho Pathen cha ihiu vetsah dinga kon hileu hen. Hiti lom lom a hi, mitlhi lou ngai ka lou diu. I hel lou nau hi, lampi i ho khel diu chu. Paul hin lampi khat akilhen chu ipi ham. Christa lampi, the power of suffering plus joy. Genthei ding, kipana dim ding kiti lampi hi Paul in akilhen. Hia chu aman asei chu kachunga thilsoh hi. Kei dingin anai, mi dingin aphai, mi dingin, Pathen a dingin, a gospel machalna hi. Aboi khat hi, ei jeh a min Pathen ahetdoh a, kei jeh a min Pathen loupina mu a, kei jeh a min lhagao lama kitilkhouna nei a, kachunga thilsoh hi mi dinga kitilkhouna thei a, Pathen thu nasatah a machalna ding ahile, hiche chu Paul in, I rejoice, kakipah e ati. Halna hi chu, ahalna thuguh hi chu, hallelujah. Job chunga thilsoh jong ve le chun, Satan le Pathen kinelna hi chu. Nangin Job hi banga phatthei naboh a, sum le pai, sum le sel a, ninglhingset a nakoi jeh a chu. Nangma nahou ahi, nang worship nabol ahi, nakin a nasatah a thanom tah um ahi. Eiho chengse khu, neipen. Chu jouse khu aboncha kei kalah ahile, Job chun nang jong hou tapon nate, nakin jong bol tapon te ati. Ahi chu Job in Pathen ahouna le Pathen a kipana secret thu hi, ahalna pa hi, Satan in amu thei lou chu. Satan kiti hi ijakai helou pi chu. Namit ha avetna, namai avetna, psychology si bou chu amai. Nasunggil amu lou chu, nalunggel amu lou chu. Jesu vang chun, Zakai lungthim amu, nang lungthim amu, mi jouse lungthim amu chu Pathen chu. Omniscient ijakai ahet, asunga pu ahet, chabai ha. Numei jon lua navet jongle, ahet chet. Mi in navetna, lungthim se navet jongle, ahet chet. Pathen chu mi lungthim ahet chu. Nakam a nasei chom, nalunga nagel a chom jong ahet. Satan ahet thei lou. Satan toh nakilo lhon chu nang. Nang jong nalunggel gel nasei, ama jong lunggel gel asei. Hiche a hi tuchan gei lungmong sel nakivop theiu chu. Kei gel jong nang nahelou, nang gel jong ken helou. Hijeh chun nangin jong thilha lunggel nahelou, thilha jong nang lunggel ahe. I Pathen uvin ahet chu, hallelujah. Akikhen nai. Hijeh a Job chu aginmo. Hijeh chu achate, abailam seitang kati, acha jong aneilou u. Mi tamtah hin, mihem hina ihinpiu hi number one, ichate chu. Adih atiu sin khut dong u, kahinpi kachate. Mipate jong chun achate ahinpi chu. Minute jong achate ahinpi chu. Adeh dan numei ho hi chapa antam nei thim le hung kisong ve to. Ipi nam to tavang permanent kai tai. Numei ngan an nei a lung neo che, neo che, neo che chu. Kapa uvin jitha an hol di bha ta lunggim mai chu. Eiho la kihi mama. Na. Ahinpi chu. Chate ahinpi, anina. Mihem in ahinpi hi neilou uve. Lou, gam, sum le pai, kihinpi e. Ahile soh jouse hi. Veta, Paul in hiho chu ahinpi hilou chu. Pakai Jesu ahinpi e. Hallelujah. Nahinpi chu ahung kitoh khah teng le, nalungna, complain nabol, nalunghang chu la. Gamthip a Israel te chu, ipi ham, Egypt gam a ahinpi chu, genthei thoh vang a aneo nom chu, alol tui u chu, akam a hetlut u, atui, atui chu, Pathen in ahet chu, alol atui nai, akam atui nai, ahilou neh le chah ding jang jong anei nauve, ahivang a Pathen in avet lel chu, min soh a anei chu avet lel chu. Soh hina, hinkho manpau chu Pathen in avet jou lou chu. Soh a kona, puidoh a, amaho changa, mi noiya um lou a, gam khat hi agotpeh chu Canaan gam. Tunia jong veta. Hia chu gamthip gam a chu, neh hung bei ta, tui hung bei ta, ahinpi ho abei phat na chu, Pathen koma phun noi tau chu la tunia. Sum hinpi ho chun, sum umlou teng le, phun teitei. Cha hinpi ho chun achate, ju le sa neh te le, houin jong kai nom te ve ta, Bible jong sim nom te ve ta, ka taopi pi vang aphachom poi ti te ve ta, complain. Ven nahinkho hi, kiphinna complain adim teng le, nahinkho nakipah lou ding. Na complain jong phachom lou ding. Tua jong imacha hilou jeh uva, Amit Shah le Modi in, Gangte hon asei khu phat seu chu. Amit Shah khat hung a chu ibang a bol doh te o. Amit lou hung jong la imacha hilou ding. Tua Amit Shah khat hung chu ipi bol doh ding ham ati chu la. Gangte ho kichepna dinga hoi bep seu ahi chu. Gangte ho nasat dan hi kei vang Gangte kamu sang chu. Senting Paite ho nahal uva khat cha jong kap lou ahi. Mi khat chu dingdoh in, "Ei, khosah dan himhim hung dik lou ahi. Ahal lhau jong he navah jing e. Ahi chu sah phat ding ahi ta, apan a kagut u ahi," ati. Ahal vampi u chu kithah pat uva ta, ho Senting jong anom anom ta, kei thusei a kaga cha chu akithah, athahsah ho ta chu. Lunggim lou. Ipu ipa te Pathen hetlou vang uva mi anei, achan chunga lungoi uva min la asah ji kha la. Vaijuan keban uva lungkham pote nang sen gol ngai. Numei sese kigot got ngai lou hung peng soh kei. Henge, ipi dinga kilungkhampi ding ham, nang na umna, tamin. Ju achep khom uva, vaiju akiban uva, khosuh khoto bon he, thilha jong het phah lou, Pathen jong het phah lou. Nom jeng jong jeng suhna. Hiche gam chu pha chu. Eiho Pathen ihou hi gentheina bep, lungnatna bep ma Pathen ikihoudoh uva kahet chu. Hilou ahi sopite. Hijeh a Job chun, Satan aginmo chu aji ahinpi, acha ahinpi, aneigu ahinpi agel ahin, ahinla, Pathen thangvahna amen, sopipau Job, i pupau Job chun, leiset thil le, sana le dangka le, achate ana hinpi leuvin, ahinpi chu, hinna pepa, Pathen chu ana hinpi khan ahi. Hallelujah. Leiset thil jouse Pathen amang thei dia asem ahin, amang thei lou dinga asem chu ama tahsan te ahi, tonsot hin kem lou. Tua mi khat in meipum in i kap chan deh jongle, meilhei khat i sattel deh jongle, amahon asattel chu a cover hi chu. Mi khat in i kot jouse sattel hen ei jao lou pol ipi kho. Ole, na kot chu mi khat in bahchan che kit le nang jong, ayo, na ti um kati chu. I kot le i sangkhol toh, tahsa kimat nam lou chu. I ki-ah teng le bou chu mi hin sut lai le, a kot jong chu, a vong e ti thu chu la. Hitabang a i tahsa u hi, lhagao a dinga, a overcoat, ahilou le a sangkhol hi chu, i a chu, pon in kiphel ha jongle, ati chu. Leiset pon in, pon in tabang ahi, hui a han un jongle, se thei. Lin a kihou jongle chim thei, pon in toh tekah chu la pol in. Khopi dettah kanei nai ti. Hallelujah. Hijeh chun tuna na chunga thilsoh ho phatechan in gel tan. Paul in vang, Pathen athangvah e. Halna chang chu. Ipi ham chu, achunga thilsoh jeh a chu, Pathen thu hi machal anei chu. Atahbeh, hita sei hi. Kabulput hi Presbyterian sepai ho loi chengse lah a, midang jouse henga Christa jal a ahi ti chu akiphong tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Ahi chu songkul a lut ho khu, asei uva le, ei le kilut kha ham, alut hon asei a le, kidong ji e ti chu, konkhat chu vatot a gu jeh a hung lut. Cycle gu a hung lut. Konkhat mi ji suhset jeh a hung lut. Konkhat mi atha jeh a hung lut. Ahivanga min, mi hin that a hung lut ho khu, jail jeng a jong min a respect abol e ti chu. Gucha. Ju don jeh a hung lut ho vang khu, jail jeng a jong officer kai jou lou chu. I sopi pau James Kuki khu mi, Sajiwa jail khu gal masanga aman apoh tabang e ti chu. Min a kia kicha chu mama. Mi hat hin tin na. Ama chu mi, MLA minister khat cha amat uva kidnap bol uva ani thi kha jeh chu kiman ahi chu. Numei jeh a lut ho, ju le sa jeh a lut ho, khamnathei bol a lut ho kiti chu jail jeng a jong imacha quota neilou e ti chu. Solchah pang e ti chu. Cha ka thum. Cha nom ta. Ti chu. Mi ijat ham khat that ho vang khu la gimnei ta. Thingnoi mi a lut ho tan thu nei nalai e ti chu. Ne tia. Ana chu i lut ngal ngal ding le themkhat AK-47 te lut tha ngai chu. Ahi chu, a lut ho, thingnoi mi a lut ho kha ting le, anuisi tim le, nang khang i ko, ei thok pa numit te nang khang gani ti le, mi abun i atui ta lou chu. Ang potdoh ti le thi tho tho dei ja. Ja thingnoi mi lut ho cha le, jana chang kit e chu. Ahivang jana chang behseh chu kon chu Paul ahi chu. Ama hi bolkhel jeh a lut hilou, aseikhel jeh a lut hilou, atohkhel jeh a lut hilou. Kipana thupha asei jeh a, Christa thu hettohsa apan jeh a, Jesu jal a jail chang ahi chu. Hallelujah. Eia chu sepai jousen Paul chungchang hi ahetauve, hichepa hi Jesu Christa aman aseiphong pa jeh a jail hung cheng ahi, tile Jesu chu ahet nom tau chu. Amen. Jesu jal chu. Nupi ho Jesu jal a khaini naneh u ham? Jesu jal a malcha nalih u ham? Jesu jal a kani le ana kon ham? Jesu jal a ikivei ham? Khatvei oi Pu Thangsat te toh, khatvei hapta masa kahung uva chu. Hotel noi langa isopi teni hotel tou te chun keiho hi free a eineh sah u chu. Keihon sum kapeh nom, amaho nom mong mong lou. Angol lou dan dan u chu Pathen la chu ho hi kivah le. Ka hotel hi phattheiboh kichang inte ti kit chu. I kipa ngal bol dan u hin. Ahinla, ahi chu chu ahipoi kati nai chu. Pakai Jesu lhacha khat hina jal a, eibol u ahina, ana hi kha ahile. Pathen in asuhmil lou chu. Na chunga hi kipa nahi hen lang, kipa lou nahi hen lang, vangset hamset nahi hen lang jongle, Christa jal a ipi ham khat na chunga soh jouse hi nang dinga phatna phachom. Hallelujah. Paul genthei na hi aseikhel jeh lou chu Christa jal chu. Akijepna hi, suhkhel anei a kijep hilou chu. Christa jal chu. Hallelujah. Pon bei, nihchan bei, akijepna ma ho ho chu agel teng le aman ipi ageldoh a, Christa kijepna geldoh chu. Eimite hi alhangpi a kavet na hile, houin a kipana thusei ho jong hi atamjo Christa jal hilou pi chu, inchen jeh a, sum le pai mu jeh a, chapa chanu inei ho lekha thip jeh a. Ahile ichapa ichanu teu lekha thip jeh a kipa thu isei sei hi, kipana tahtah hilou chu. Lekha them ho, i officer ho, i milen milal ho hin, Pathen in milen milal a akoi jeh a, atounauva hin, kipana thupha machalna ding, Pathen lenggam machalna dingin, Pathen mihon amudohna dingin, a Pathen pau hi mi masanga phongdoh ule, i Pathen u koiman amu neo lou ding chu. IPS officer, Pautinmang, Doungel in, hospital a che a, anytime a lut thei chu la. Ahi chu, milen ahi jeh chu la. DGP ahi jeh chu la. Anytime a lut chu. Alut teng le min officer a salam chu, abana, ai poi kei, na salam dia hung kai poi. Koi nai va madam mo ka taopi de ta, taopi chu. Meitei jong anan jou talou, koiman anan jou lou. Ahi chu Pathen in apeh position chu, Pathen thuseina anei chu. Tua i lam u i fail nau ipi ham? I position u hi Pathen dehna inei u, i position u hi ju donna inei u, i position u hi akale akalou boldohna inei u sala. I thingnoi mi ho le nehnopna nei u. Ka ya ga le AK khat kipu ngai bou keiho jong hi. Missionary fundraise bolna dinga. AK kichang, na pe da, na pe lou da, ha? Mission AK team khat kibol hen. Fundraise kibol le. A incheng domdom ho cha pa gate pe hong a. Jesu a de pe ta. Na pe le, na pe lou na, ha? Kiti le. Ei chu chu Pathen kipana hilou a kibol lou. Chu bol thei mama chu tu dinmun a hi. Pathen in lunglhaina neilou jeh a chu kibol lou. Bol thei. Bele chun. Tuni gamnoi va hon jong, meipum a cheu le. Mi na kichat pa khu chance la uva. Nehnopna nei u chu. Nam galsatna i neilou jeh uva i boi u chu tuni. Tia ka kana, nam lamkai chu nam a dia na toh di chu la. Tia kana lai haosapu a um in, haosa ka hi a le, khocha ka ho, lungmong sel a chen theina dinga chu na ka toh ngai chu. Ilam. Pathen in, Pathen lenggam hi, an kamu ta te ka chu, an kamu chu neocha hin, ahung let teng le, ju le van, chen nopna nei chu, vacha neo ho khun chenna nei chu. David lengpa chu vetang, leng akaidoh a chu, leng vang Pathen adeilou pi chu. Leng kitungdoh hi Pathen in adei hilou pi chu. Israel ten akilhen u chu. Hosea bung 10 a kasei chu la, kadeilou leng tamtah natungdoh uve ti chu, abolkhel lou chu. Tua hi hon, Pathen helou MLA ho, sum ikilah uva, vote itao hi. Eimite bonchauva numei kijoh ta thakhat chat chu, i vote kisan kijoh chu. Mi kijoh. Na chalpang kit a to, mi kijoh. Ahilou le, ka kijoh e ti tong o. Time election nai ta me, na chalpang kit a la, ka kijoh e, ijat neipe diu ham. Pathen loupina dia kachate kahil chu ken. Vote tana, cheng nga cha nalah lou ding. Na vote chu India gam semna ding, India gam a lamkai thei ding, i nam sunga lamkai thei ding, tosotna hin, na tahkhel a le Pathen lunghang ding kati. Langol a BJP a tao a, kei chu min eigin mo, mo mong chu. Kahung doh a chu, agent ho chun, "Hoi pu, hoi a nan tam u," ti le, "Vote kiti khut a kitet e he, cha chu khut phang ka tet e," kati chu kalunghang. Ahivang BJP kai thotho chu, chu kei seh seh katai a kan lou. I kijoh chu. Sum a choh thei nam? Sum mai ve nam? Mihem mai pha ve nam? Hiche chun hoiya hiche kipana thuguh hi imu diu ham? Hoitan gel la. Vai chu hon nabol e kati lou pi chu. I dinmun u chu chu hita chu. Ahoi a, ahoi lou chu. Iti dan a Christian hi a, i kipanau jong min amu thei lou. Na, i Christian hinau, chi banga aldi pai i hal jou lou tam. I Christian hinau, vannoi salvah dinga Pathen in eikoi nau, iti dan a mi i salvah jou lou ham? Muang thim teng le min angaichat pen chu vah hi chu, hilou ham? Muang thim kal se chu vah kingaicha chu. Aneo pen a jan a chu ka umna uva, light athi phat na, mobile a torch light neocha ho kivah hi chu. Neo le jong le. Mi kihop jou lou ahivanga, torch light mit vah khu a selfish dan, ka keng seh seh teni khun aman thei. Agamla i kho ahile, ei jong kimu lou, min jong eimu lou. Aboi dan. Tua chu, Paul in asei chu. Ka chunga thilsoh hi, mi jousen ahetai, kipana thupha jal. Christa jal ahi ti ahe uve. Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Hallelujah. Hichun. Christa jal. Aban sim kit u hite. Atahbeh in abangin, mitthipna le kinelnan Christa chu aseiphong leuvin. Abangin jong, lungngaiyin aseiphong leuvin. Loikhat chun keima hi kipana thupha, honna thusei a kitung kahi hi aheuvin. Ngailut neiya abol u ahi. Adang ho vang chun kabulput chunga hi bolgenthei a kaumna dinga ngaito a, lungtah pua hilouva, chonohna a aseiphong leu ahi. Achutia itiham, phatlem hihen lang, thutah in hijongle, itihen iti jongle, Christa chu kiseiphong ahi. Hiche jeh chun kakipah jo bouve, pah jong kipah ding kahi, Pathen thangvah in. Adan hi Paul chu min sugenthei na hen ta, Pathen thu chu aseinom hilou, Paul nohphahna dinga thusei mu chu. Tua jong vele chun, WhatsApp thu kan sei de. WhatsApp a nasim teng le, thu jat jat lamkai ho, housi ho, lamkai pho ho, lamkai ho thu kala poi ti ho, khu vele chun galsat a jao lou ngan hi chu. Chomang khu gal hung kichai a ken address hoi tah ladoh a matdoh ding. Kei lamkaina chil ding kati chu ken. Sunohphah hi chu. Meitei hon Kuki hi kichat hita chu. Tua hi WhatsApp a i kihouna ho khu. Hoitah a phat uva Kuki kiti a kichat talou chu ta. Inkote na go ve ta, eiho sanga masa jo. Movement abolna jong sao jo. Sona pana bol tuchan gei amu lou. Ahivanga, alunglhahnau jong asei lou, akichatnau jong asei lou, amaho kitohmo jong la kitohmona thu jong asei lou, amaho kidemtona jong abol lou, media jong hi, eiho tabanga aman lou piu. Chule, intellectual forum anei u chu na kati. Hiche forum a khu, koi akou a, national leader ho akou. Alunggel suggestion apeu, comment abol u, ahivanga hiche lai kihounau khu, single piece of sentence khat chang, vannoi het dinga leak lou. Tuna WhatsApp a, kichihsah ho, kihetsah ho, number one ibol diu hiche, separate muna ding hiche, ti khu, galsatna jao lou pa hi. Kangkhal noiya ga, galsat pa. Ai mut thei lou, mina so kha ta ta la ta hi, mi jouse hi, asuhnoh pha. Apha pen ta hi, kasei nom chu, WhatsApp det data tu. Nanghon, leiset chunga nanghon phat chu ta hi. Na nanghon lou pet chon kibe ta. Yo, New Lamlen a ho gollhang khat um a chu, apan alunglam lou asei tile, kaja he, kaja he, kaja he. Bu ne tau ti tile, he nge kaja tai ti. Alunglam asei lou le, kaja he, kaja he, kaja he ta la. Na. Tia ka na ken Facebook ngai bola, ka idea ka share lou ham. Kei nam lamkai kai lou pi chu. Right person kai lou pi chu. Hitin bol le vang phante ti chu, ka lunga um jina chu, ahivanga ka share lou chu. Ajeh chu kei thu chena ding um lou chu. Ka kikum lou. Ahivang Pathen thu ka hoitah jeng kei a ka sei ahile, nang chungchanga thu a interfere ka bol e tina chu Pathen thu a. Kisei sei sei chu, WhatsApp ka man, Facebook ka man. Facebook khu ka min tet jongle chun, kai dia jong ka share lou, post jong ka bol lou, solal ipi bol lam jong ka ta lou. Ajeh chu leiset a kiphong ding lou pi chu, leiset a na bol hi vana kiphong ding chu. Ilanga pa toh khun akitoh ngai chu bai, bahin. O banji, malum he. Chung langa report khui chu thupi. Noi langa kichesa pai thupi lou chu. Na kigel sanga khu langa na result hoimo ding khu gel ta. Matric exam ka bol a ka lo hon na pass ding na ta tu chung vang soi pon de. Ka bol hoi tu chung vang sapa question jouse answer ka bol e ka di chu. Ahung doh la ka roll number jao ta lou. Ka bol hoi dan chu. Result ahung doh phat a solal roll number jao ta lou chu. A fail lang ka vet le hoi ta a jao ai chu. Ha, bol a ka bol a na compartment 3 lang. Tia bang ka pass lang ka vet ta lou chu compartment 3 lang ka vet chu. Ka vet nai le. Ka roll number hung jao chu. Bol kit ding subject khat bol kit da khat na hung doh. Cha chu mathematics chu. Ka khet lai chu, ka pass ni a jong chu 30 mark margin a na ka mu. Hiche kal se exam kiti mong mong hi, kan kinga nam ji, exam kiti, amin jong ka ngai nom lou. Ahivanga, hiche chun lesson ipi chu, solal, na kigel na sanga mi mo nahi ti chu, phatah kei cha eihil chu ke. Chule vangam nalhun teng le, na kigel na sanga, na nasan le phan tin, na kigel na sanga, vangam nalhun teng le, na mitmo kha di chu tijat mai. Paul ahi ve ta. Paul hi, agentheina thu hi mi ho kihou ahi chu. Min kihouna nei chu. Kihouna nei vai le, abol khel neo khat jong umlou. Jesu Christa jal. Chu ama suhnoh phatna dinga mi ho hin Pathen thu hi lungtheng tah a sei hilou. Paul chunga hi dosa jouse alhunna dinga hi lungdih pua asei lou ahivanga aman asei chu. Ipi hen lang lungdih pua sei hen lang abol lhim u hen lang atahtah bol jongle Christa chu seiphonga um jeh in hichu kakipah e ti chu. Leiset chunga hi, tuna jong vele chun, Jesu Christa kiseiphong talou a tua hi. I organization ho jong nasatah kiseiphong ta. I umna houbung ho jong nasatah kisei ta chu. Christian hina jong kidom sang ahi chu na. Bible a dei chu, well, there is spirit. Pathen lhagao natohna hi, Jesu Christa hi kiseiphong ahi chu. Lhagao Theng ahung jong hi ibola hung ham, Christa seiphong dinga hung ahi chu, hallelujah. Tarik ijat le thisan long ding kiti ho chu, Pathen in lhagao ahin solna so chu jaolou pi chu. Iso sei ding chu, agal a pang hon sei na ve ta. Tarik 5 hiche ni 5 sunga Kangpokpi langa hi thisan luipi a long ding ahi, ti ahin sei u chu la. Hiche a chu ameidoi sese Guwahati langa jot kit hi chu. Kangpokpi ho kisan jam ahi chu. Cha chu ken kasei chu la, galmun a thisan alon lou le, bong loi long dam, kati chu. Thisan lon lou ding ti le, gal bol lou ding chu la. Eihon bol hih jong le, ven do hih jong le, min gal eibol ta chu la, kipan lou le. Akipan le, mi sese thi ding ham, ei jong kithi intin, mi jong thi ta. Eiho chu eikap khap le, bong noi hung kikap dan angaito. Thisan hung long ding. Hiche chu ipi gaochan khoh khoh ngai a, in jong thisan alon ding sotna kihe ta chu. Thisan lon ding deilouna a jong ana, Nemcha ho kithopina jal a Kangpokpi damsel a kilhung chu. Lungkha khan ding kiti. Ahi a chu Sapormeina hoi relief center a chu mi bei kei hi gui ta chu. nampi taona kei kahung ding a, hiche thu chu kasei phat na mihon, nupi khat lam pasal ama, he pa, kakigot chai tan tuin ka, tunia nathusei chu nasatah in convince eibol in, tavang hoi chong jam talou ding kahi, hiche chu Pathen thu. Pathen thu dihtah chungin ajah teng le, akichapa lungmo, ajam ding pa jam lou, tahsa pa hung leng lou chu, Pathen Lhagao in thu asei tile min hansanna nei chule, thi ngamna nei chule, meidoina lhagao chu, kamoisi lhagao hung kati. Alhagao thenglou, thilha lutna, thilha toh kihou hou hou jong kalungdong. Hoiya hung nahi, hoiya kon nahi, namin ipi ham? Tuchan geiya thilha min jong helou chu, pastor jong pan da le kati chu ken. Pakai Jesun thilha nodoh uvin tia interview kabol un tilou. Ya, interview kati, hi jong mo. Koubru lengpa kahi ti jongle, Koubru lengpa kihisah jeng chu, ingol dan dan chu. Bible a Koubru lengpa jong umlou, thingbung lengpa jong umlou. Bible a hi Satan kiti lengpa tilou chu Bible. Pathen melmapa. Satan hi jeng chu. Hallelujah. Tai hala. Hoiya nam ham? Alhagao ma chun pi sem te. Khaikham jong, Solal jong, Seting le, Nehlal jong, keiho lhacha hi, keiho solcha hi. Kati kati ham o ti. Satan in thu asei a excited kiti chu atahsan ati nei chu la. Satan information itahsan vang le Christa hitalou chu itahsan. Kei koma thilha vop khat hung a, chapang khat. Interview kabol lou bu chu Satan pot in. Nang umna dei poi lai. Na address na kihet lou ham, pot in. Na pot lou a le kan tham ding ni pot in. Ti lou, sa chu. Pot tange ta, pot na, chapang pang lekha hoitah a sim a, Guwahati a, Shillong a kai a, tua ho. Asei uva le, lekha them tah ahi ti chu. Ahi jong chu iti dan a thilha nan tom ham tile, kichat behseh a thilha naman chu. Kichat hi bol lou di chu. La. Imang pouva min eikap lih ahile, jingkah kisan a kichan nalai chu. Kei jong kamang a ikibolna ho hi, seilang na kichat hi do, jan khat didi chu eikap mo uva, kati katahsa jouse hom hel hul jeng chu la. Pa thisan jong chu kai nen u jeng chu, kahung kha a chu, kamang a ijeh a Pathen kathangvah. Maring hall a kache le mi khat in, Isu nupi do, eikimang da, lambi mak ta, tata na tak khai khare, oja school tha sera, tha roi sera, ti chu. Tujan namang a gari atoh kha chu, kisu kha um kati le, mang je, ti chu, mang ahile, school asol tam. Mang po kitahsan. Mang tahsan hoi nui ana ma sa, amang a saipi amu le mi athi e ti, sa nga amu le sum akimu e ti. Itahsan u Pathen hilou chu. Mit chunga cha le, kavang pha de. Kati e chu. Mit chunga cha, noi langa cha le, koi adam mo mang. Na thajung problem na nei a bong la noi lang chan a, achung lang chan hi chu. Ibola chan ham, na hinna lai a chan hi chu. Na mit po counselor a na man. Ei mi ho mo. Sei lou di kati jou la kasei ji chu. Amit noi langa cha popo le mi thi kamu iti kit ve chu. New Lamlen a khu mi khat um a chu, vacha chung langa khu chiu, baro langa gei thim a hung chiu ti khat um ve to. Ahung gin popo mi athi e ti chu. Ahile, hiche vacha la ging kha talou, ham kha talou, ahivanga New Lamlen mi tu thi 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 jeng chu. Chuphat na chu upa pu koma chu kasei, "He pa, iti dan a vacha la thi, vacha la ham lou a mi tu thi thi ta mo?" Ti le, "Kahe, vacha hung thi doh bai ta di ba." I halna ho hi adih e. Hoitah in kingaito un. Hijeh chun Paul chun Christa chu seiphong a um jeh a chu kakipah ahi ti chu. Eiho hi min introduce ibol fuh lou jongle ilhase chu. Pastor pu langa hung tou ti ho khu kitha nom chu. Khulang khun ka tou e ti. I het lou ha chu pa hin. I het lou. Ti. Oi pu Seiboi in. Kipgen ho tou dan a tho chu nal kasa kan tho kit de. Ama la hung ta hi na. Kipgen ho tou vai le. Ama na sei he, ken ka sei ai poi. Ai ta tou ve ti chu. Ala mi khat in, "E pa, na damdam na mo?" Na ho ka sei lou chu hi ho ka sei chu. La. Min kei eisei phong thupi lou pi. Eipachat jong thupi lou. Kei jong WhatsApp a mi nupi khat eibolna chu nasa chu la ka loinu kap ahi chu. Ipi ahin sei em tile KBC sunga nang sanga seithei jo, doctor jong tampi kanei uvin, BD jong kikhap chet chuna kanei uve hi, vo solar, sumholna ding nahe na, Pathen thu hi sumholna nanei ham, Naga ho a kivahna nanei ham. Ipi jeh a hita chun hou ham tile, Black Day against a thu kasei jeh a hita chun in de. Nacha thi lou men, nasopi kitohkhah lou men a, Black Day man lou ding tia gamtin nasei ham. Nahon sum ijat lomlom napeh ham tia in hou chu. Ka loinu kap jing chu ka loinu he chong. Ahipoi, chuvang hi clarify nabol angai ta. Bol ponge. Pakai Jesu cross a khat beh ni uvin. Aman ama chungchang abol genthei nau asei poi. Nah tenga sut thu asei poi. Amai a chil kiset thim thu asei poi. Akam a Pa, ahet lou jeh ngaidam in ati bou ve, darling. Don't worry. Kei sol a la ding a hing kahi poi, Pathen a kahi. Pathen a lo lo kilo tante manu e kei kei. Kei kei jong la man alona ji khat hen. Ama jong alona ji khat hen nante kati. Hapta khat jong ache poi. Hiche hapta mama chu Pathen thu a kakiloikhompi naote ho jousen attack abol in gangtah na delete lou le thu boi ding ati chu. Haokip nupi khat in hangsan tah a ajih. Haokip ho mama ameh mit kit u. Hallelujah. Ahile mi khat in ahin sun kit in, Pastor Solal thusei hi contact toh kitoh poi. Ama hi homiletics jong anei poi. Adu ada. Ati ahin sei kit. Nehlal te ho loi, Oipu Haothang te ho loi in. Hapta khat jong alhing poi, ameh mit kit. Solal chu Solal le boipi ngai lou pi. Ka boipi ding chu thingpel thu chu. Hallelujah. Amen. Min ahilou nai pham khat na. Ahilou ta nang, nang o han lang nasei jongle, nasei pa jong kisukha ding ahin, nang nadih pou ahile Pathen in nadihna chu sun lai nisa vang ahin phondoh ding. Hallelujah. Kiletsah tah in nasei jongle, ama namu dan nasei ahin, nakiletsah lou pou le imacha boi pon ahi. Hichu chu kasei nom. Hijeh chun Paul in, Christa chu seiphong a um jeh in kakipah, kakipah jing ding ahi ti chu. A secret chu ipi ham tile. Number one a Christa. Sopite, ikipana hi Christa ahile thung thei lou chu, ahi chu Christa chu lhahsam ni neilou, hatmo ni neilou, vaichat ni neilou, tuni vang kadam e, kabol thei te hi, ati ni umlou chu, hallelujah. Hebrai in asei chu la. Hebrai bung 13 chang 8 na. Jesus Christ, yesterday, forever, Jesus Christ is the same. Jani, tuni, abang hijing chu Christa Jesu ahi ti ta chu la. Hallelujah. Amen. Tunin meithai jong nam diu ahitai nakhovai. Aji thimasa jong nam diu ahi. Hichong chu aji a hilou chu la. Christa kipa ahile, akipana chu Christa ahile, ahalna chu Christa ahile, Christa chu thung thei lou chu. Niseh hijeng chu. Eiho hin serious tah a um hi, galjona ahilou chu, mai lheh la kipah tah na mai le thilha na vet ngam lou chu, torch light sang a ha jo. Nui hi va ka ga um hi, thilha ho dinga danger hi chu. Kon khat in, Pastor Solal hi joker ahi, ti loi um e chu. Anui thei lou ka nuisa jong hi. Meitei ho le sum tamtah nei pe di chu, Meitei ho joker ho khu sum mu nasa chu. Dolin sana khun jan khat na mi pung khat pung ni anuisah khu khat tete lakh lakh a kipu vana kile chu. Ei, Meitei a na piang lang ka hao di ta chu ta. Ai chi joker ho kisan jong khu ka nuisah kit di chu. Joseph kiti pa jong khu, soja nanggi sina hile, eikhoigidi kaisu natre ti chu. Keiho la totna mong mong ka ho lou a ka tot nu na hin. Pathen thu nasei mi anui nui jeng koima cha. Alunglhai lou kipa lom lou hi, chuvang hi Pathen thu mong mong e ti ta chu la mi lhon. Hi serious tah a kium na vai chu. Lim kila jong serious tah a kinui lou chu. Ready ti la. A result ahung doh teng le, na lim jong vet di jong ka vet nom lou. Ai ti vang a, i ga nui he he va le ji ji mai chu. A selfie. Ela i mit i ha, i ga nui ai le, a lim ahung potdoh teng i lunglhai ai chu. Ka neo lai a, ka lim khat ana la uva, ka lunghang a ka boh a ka pai jeng chu. Naked a i lah kit nalai u chu. Ka vom dan chu Somalia gam a Negro ho toh ka kikhel nom lou chu. Ai chu ka pa te memorial a nei kikoi kit nalai chu. Tua ka dinmun toh ka neo lai a lim photo ka kilahna chu sun le jan jiu chu. Hia chu Jesu Christa hin eihoisah ahi tia la ka sem chu. Lei hoina, a hoina sot ponte, van hoina ka lungin a langna, ka haona, ka hoina Christa bou. Vannoi gou thil sangin Jesu ka lheng joi. Hallelujah. Leiset hoina hi nikhat le hung mol chu. Leiset haona jong nikhat le kim ahi chu. Boltheina jong nikhat teng le kim ahi chu. Ama va, athung thei lou, akhem thei lou, abang hi jing chu koi ham? Jesu. Pathen thangvah u hen. Anina, Paul akipana thuguh pentah chu ipi ham tile, achunga thilsoh jouse Jesu jal a soh ahi. Hallelujah. Athumna, ibola Paul hi banga hal hal ham, ahalna thuguh athumna chu ipi ham tile, achunga thilsoh hin mi tamtah Jesu ahetsah ahi. Hallelujah. Ama testimony chun mi tamtah Pathen lama apuilut chu. Aban sing kiti. Athumna, nahom taona le mi phatna homa Jesu Christa lhagao vanga hiche hi huhhinga kaumna hung hiding ahi ti chu kahe. Anina, Paul in athoh gentheina, athoh hi ahung phachom ding, ahinkhoa Pathen natohna a, Pathen a dinga ama thoh hi aphachom hung ding pa khu amu chet chu. Kathilthoh hi kasochatna ding hung hiding ahi. Anoi lang chu sim le chun, kachunga thilsoh jouse hin mi tamtah in eitaopi e ti chu. Whatever happened to me, let people pray for me. Na, kachunga thilsoh hin mi tamtah Pathen angsunga adilsuh sah in ataosah e ti chu. Kukite tu chunga Meilhei hon alona ji hetlou ipi ham. Igenthei uve, church ijat ham khat European hon ahet ta, Asian country a Christian jousen ahet ta. Kukite kibouna church kihal, cross kihal, van chun all over India le chu, the whole world, vannoi leiset hetna church kihal pa chu mi jouse ataosah ahi chu. Kakipah e kei. Eitaopi uvin titi ngai talou. Ithilto chun gimnei behseh a. Church kihal India sunga dia top chu. Top hi chu. Nikhat na Meilhei a jong, Kuki ho a jong, akoma Manipur sunga church kitung jouse chu, meikhu kitung hi chu. Hiche chu vannoi in avet chu. Meilhei ho bolthei kisa, ama vang Meilhei te athao ahung lhahsamna le abeina chu vannoi mi tamtah hung tao ahi. Anina, ichunga thilsoh phatna, South India Christian hon tarak tarak load up abol uva, eiho kithopi ding le panpi dinga, til til ngailouva mi tamtah hin tildoh chu ipi ham. Nachunga thilsoh jeh a chu mi tamtah atildoh chu la. Ya, nahinkhoa thilsoh jouse khatcha pham umlou chu. Navaichat jongle. Switch off bol hita, pause me ta, Pakai ipi ham nabol nom ti ta. Hahsatna nato jongle, ibola hahsatna kato em, Pakai ipi ham nabol nom. Dammona nato jongle, Pakai ipi ham nabol nom. Pause me ta, switch off bol hita. Pathen in nabol nom u mai chu. Aboi teng le vel ta. Paul in hoiya kona Pathen amu am? Peter in hoiya, Paul le Silas in hoiya Pathen thilbol theina amu am? Songkul a um pet a amu chu la. Vantil hung a pang pet tham a, chain kilham a, kot kihong a. Peter songkul a um a chu, kon apuidoh am, vantil apuidoh chu la. Mihem bol theina kichai ta, kidang ta, anu pate na taona man u. Peter hung doh na dinga, taona nei u. Apotdoh phat na, atao ho koma chil, atao ho na na tahsan lou chu la. Peter lha isah kit. Tulai houbung ho toh kibang chet chu. Apotdoh na dia tao a hung doh phat na atahsan kit lou. Lungdon um ta chu. Pathen hon i hou pau i tahsan lou kon atahsan ding tam? Pathen vahchoi chu hon i vahchoi pau hi, Pathen e tia i lung uva i pom thei lou le iti vahchoi thei diu ham? Iti hal thei diu ham? Tuin kahin tamtah sei ding um jongle, hilai chu kaga nom ahi. A chu nagentheina, nahahsatna hin mi tamtah lungsetna le khotona na hung chan chu. Hiche jong chu Pathen he nahi a, Pathen ngailu nahi ahile. Tu chunga hi kidang kasah chu, Molnom a house dedicate kabol nia hi kidang mong mong. Ka in a tunia kalupna, katouna, chuteng le kitchen thil ho dang jouse khu Pastor Solal in kangaichat thu jong kakam a pot lou, ahivang mihon hiche ngaichan te ti jouse ka in a atol lut uva. Phai a bep bep ma ta khu. Molnom a ho, ka inchen thotho chu. Inchen kaboipi lou pi chu, Pathen eiboipi chu. Hallelujah. Min eikhoto dan chu. Kalhun ni uva jinga chu Khailun Haokip. Ama le family tia chung uvin tin. Kitchen a tua hiche na ngaichat diu ahi, spoon jong ngai in tin, kong jong ngai in tin, ta ngaichat jouse chu. Hichong chu alui man lou ho. Min amaho jong apeh man lou a kikoi athah le ngan hin peh u. Ahitah chun bol uva ahile ta ho kate man lou a bel tamtah kikoi kit ta ho. Naboina malen se te kan thot thei chu. Kei vang kahinkhoa hi Pathen in man lou a thil kikoi kiti hi value um kasah lou chu, phai a jong chu man lou a bel tamtah kan dalhah u chu. Kaloinu koma phone kabol kasei. Dal, lungset tah in bel chu, bel ho chu. Eiho tabanga relief center a um, eiho tabanga mi lungsetna chang jou lou, mi khotona chang jou lou, mi hepina chang jou lou ho chu. Lungset tah in, mo koi sangin, in dimdim a koi sangin, ana hom in lang pen kati chu. Na bel in na atoh lou va, na nei na gou vin Pathen na atoh lou, ipi phatchom am kati chu la ken. Hilou mo. Hiche a chu Paul hin ahet chu la. Ama genthei thu a chu mi tamtah ataosah chu. Pastor Solal kavangphat nahi. Paul vang toh chun kitekah ponge. Jole Paul in lunghang in tin. Kakitekah lou vang ahi. Ka Pakai lhon kibang ahi jeh chu kasei ahi. Leiset a vangpha kakisah ahi beta. Vaichungte jong hi masanga pat a neikhop lou chu. Neikou kou u, neingaichat chat u hi kakipah val chu. Ole kou ding nehelou a neikou ham vang kahe na. Neingai mong mong kahe chu neingaisang. Haosaten jong eingaisang. Hilai a cheng toh sopi Kamlal te ho jong chu kahung le, u Kamlal deh deh chun nupa kabah jeng lhon chu si kalhei le le ka in kachot lhon jong le ama chu jao ji chu. Tunin ama um tapon. Lunghel jong um kasa. Mi lui jat nam khat hilai haosapi jong hi. Mi dinga vang kahepon kei dinga chu, eingaisang dan, eingailut dan. Pho jong kapho thei chu ama chu. Hil jong kahil thei chu kakipah dan. Haosat ding dan ho jong kanu chu kaseipeh ji chu he noi ti ahin. Nangin vang ahitan nasei hin mihon ahet dan iche ta. Pathen thusoh kasei ngai chu. Chule, khoa dinga tao tao jing mi chu. Tuna milui ho um talou hi kavet na le Ka lungthim na a chu. Ahivang ahi ding mong ahi, che masa ki um in tin che nunung ki um ding ahi. Ahivang soh chu ka gel lai le. Vaichung vang hi Pathen phattheibohna khu khat ahi. KBC pumpi bomb pohkeh banga hung pohkehna mun chu Mother Church ahi jeh in. Sum ilhih uvin. I kiletsahna diuva kasei hilou uvin, Pathen vangbohna chan dan u hi na. KBC thu kisei popo le Vaichunga kipan jeng hi chu na. Ahung kipatna hi chu, Israel te thusim a kisei le Jerusalem a kipat banga. Israel pumpin Jerusalem a kithangatpi banga, KBC te jouse a dinga suhmil theilou chu Vaichung houbung ahi chu. Historical, historic village hi chu. I nam sung uva Baptist aman lou lai chansea chu nakho thusim chu koiman adalhah thei hilou chu. Hia chu mi tamtah in nataopi uve ti chu kasei nom e. Mi tamtah in eigeldoh, taona eigeldoh kiti hi lhagao lama haosatna dihtah ahi. Kei kahaosatna chu, kachate a kasei chu, boi, nopmo sah uvin. Nangho dingin ken bank a balance kakoi poi. Nangho neh dingin keiman kholdoh jong kanei poi kanao. Ahinla, nangho dinga ken balance kakoi hi, nangailu ding u. Solal cha nei le nangailu ding u. Kamtina Bangalore kahe poi, Kolkata kahoi lai jong le, solal chapa kahe nati le, nalhunna ding, nanehna ding, nadonna ding chu dimset ahi, ken mi kanei e kati. Sum vang kanei poi, mi kanei. Mi sum ahao ahao, mi neilou um a chu. Mi avaicha um a chu. Paul hi ve tang. Ama haosatna chu in le lou hilou pi chu la. Ahaosatna chu. Hiche khanga Christian jouse Paul a songkul a lut tai tile ama jong mi kipah a chu, ava ataopi ho kap ahi chu. Tuna ve tang kadatmo dan. Eiho chungchang a thu chu ve tang South India lah dunga, eiho chungchang thu soh sei ho chu kap puma seu chu la. Khidang kasah chu la. Mi mitlhi tamtah aloidoh chu tu chunga i chung uva thilsoh e. Pathen thangvah in um hen. Chule nina, tu chunga hi, i nam sunga thilsoh hin Pathen achoiat chu. Ahi chu Pathen gal asatna tamtah i, in mudoh u chu. Sugnu a gal asatna, Kangvai a thilsoh. Gel lha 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 a, Kangvai boundary chan a sunglang sese a gel lha a, buffer zone a pat a, Churachandpur lang sese a gel chang khat jong hung lut lou chu. Kidang lou ham. Anina, Kangvai a nisa meibol in ache tan a, Lamka lang sese vah a, Kangvai a pat a Meitei lang sese boncha kei a, thim jing jing jong chu kidang lou ham. Pathen natoh ngan chu. Chuteng le Phaileng kona thilsoh jong chu. First day nia attack ngan bol uva hi. Thopal ho jouse chu. Gollhang ho picture tabang a amu uva. E, hoitah in apang tauve. Hiche i nokhum uva le boi ding ti chu. Alam ho jamdoh nunga, angol khat ahing sanga athao jong chu, mingol hilou le thilou ding ahi. Eimi ho kitoldoh phat a amaho hung kitol lut uva in ahal ahi. In kihal chu khoh poi, mihem thi bou khoh ahin, in le lou chu lamdoh kit thei. Pathen gal asat. Ahile, Langching a bulu ni uva jong, meibol in, ali uva, Israel te khanglai banga, amaho kikah le, so kikah a, ajam ho chunga chu meibol, nasatah satah kisunga, hichea chu Rambai tenggol hon amu theilou jeh uva, koima thilou chu la. Amaho joh hung, Shiloh a kona, ahung kikapto uva chu, ajam chetna uva hi, lampi haimil uva, eimi ho gam a, galhei lut uva, nena, nena lol kit tan chu. Mi thi chu phai kati lou pi chu. Pathen in gal asat chu. Ipi jeh ham tuna olmo hi tau. Pathen i hounau, houbung khu jat kihal lha a. Amelse tah a eiho khohelou innocent te, hicha chu eibol u chu. Pap kiti hi, Hindu hile, Musalman hile, Christian hile, pap kiti chu, pap bolpa in ajui teitei chu. Olmo hi tau. Phula chu Pathen kei kine ahi ti chu. Naga le Kuki toh i kikah hihen lang, Meitei toh i kikah hijongle, adih lou lou sunga thutan ding chu Pathen ahi chu. Pathen ahi chu. Hijeh chun tunia Paul in akipana thu asei chu hi. Achaina keiyin, Paul in asei. Kei kakipana thuguh hi, phat jousea kipa theina chu, Pakai a bou um e ti chu. Hallelujah, achaina kasei. Pakai a hal jingna hi, Pakai sese a um ahi, sopite ho. Always ati chu. Always. Pakai kipa tho no. Always pao kasei nom e. Last a. Phat jousea kipapi thei. Phat jousea kipana kiti hi. I dam theina jong umlou. I inchena jong umlou. I business bol a jong umlou. I dukan bolna hihen lang. Ahilou i sum holna hihen lang. I lou bolna le i thing pohna hijongle. Phat jousea kipana thei chu Paul in leiset a umpoi. Ken kamu e in the Lord. Ima jouse chu Pakai a um. Kanung jui vo, ima jouse chu Pakai a um ahi. O Pakai, kadingin ijakai nahi. O Pakai, kadingin ipi ta. Hiche sese chu kasah u te. O Pakai kadin ijakai nahi. Kasah u te chomcha khat chu. Kasah u te. O Pakai kadin ijakai nahi. Ban chu la. Hinna tui khu nahi atia. Hinna tui na nahi ka ngai e. La ngai tah ahi, O Pakai kadin ijakai nahi. Kolosse bung 1 chang 17 na chun achaina ahitan. In him, all things hold together. Ama a hin thil jouse akikhaikhom e. Hallelujah. Langkhat a leiset a jong, van a hijongle, tahsa damtheina ding hijongle, hatna ding hijongle, nadei jouse akikhailhahna chu Jesu ahi, Pathen thangvah in umhen. Thungai jouse lunglut tah a ipan jeh uvin Pathen phattheina boh hen. Sun lam teng le kipah tah in kimuto kit taute. Kakipah e, Pathen thangvah in umhen.